Gua juga cabut. Assalamualaikum. Bilal, Bilal, lu di mana ya? Bilal. Kayak kupu-kupu lo. Waduh. Biarin Poy, orang gila mah bebas. Poy, Bang, Tommy, ada yang saya pengen bicarain sama kalian. Sini gimana Bang Ustadz? Iya Bang, itu Bang itu ngapa? Iya Bang. Lu sih ada bikin salah ya? Bang, minum Bang. Minum Bang. Bang, kita berdua ngaku Bang, kalau belakangan ini pendapatan kita kagak kayak yang dulu-dulu Bang. Tapi kita berdua janji Bang, hari ini kita bakal dapetin setoran yang lebih banyak lagi Bang. Iya Bang. Iya Bang. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Guys. Aduh, kenapa tuh Bang Otai? Ada apa Bang? Hari ini, hari Bilal harus ketemu. Atau kalau enggak? Atau kalau enggak kenapa Bang? Lu bakal goodbye sama gue. Goodbye? Gue bakal diganti guys. Dan lu gak akan ngedapatin atasan sebaik gue. Seperhatian gue. Lu bakal sedih. Gundah gulana. Termenye-menye. Maka dari itu, hari ini Bilal harus diketemukan. Atau kalau enggak, kalian akan mendapatkan atasan yang lebih sadis daripada gue. Ngerti kagak? Ngerti Bang, ngerti Bang. Kalau begitu kita berdua nyari Bilal Bang. Iya Bang, permisi Bang. Enggak, enggak. Ayo, buru, buru. Lo berdua bantu cari Bilal. Sendiri Bang Bos saya. Si Bilal lagi kencing. Gua sendiri yang akan datang ke tempat yang semalam. Kalau ketangkap lagi gimana Bang Bos? Jangan panggil nama gua Otai. Kalau gua sampai ketangkep yang kedua kalinya. Siap Bang Bos. Jadi si Bilal sekarang ada di mana? Ada di rumah Apoy Bang. Insya Allah hari ini saya jemput. Lu kagak usah jemput. Lu telepon aja Kampleng. Lu dia nganterin Bilal. Ya nanti saya telepon dah si Kampleng. Terus gimana Poy? Kira-kira udah berkembang belum tuh si Bilal tuh? Alhamdulillah Bang. Dia udah mau wudhu, dia udah sholat. Cakep. Alhamdulillah. Tapi Bang, ternyata masih ada aja orang yang nggak suka ya. Kalau kita ngebantuin si Bilal. Yang kagak suka bakal gua gulung. Oh, macam orang mau baik, di kagak sukain. Gua gulung habis. Ya, ya. Memang kita mesti lebih sabar. Tapi itu mah belum seberapa. Yang paling berat itu bagaimana caranya kita menyadarkan si Bilal. Kalau apa yang kita lakukan ini adalah untuk menyelamatkan dunia dan akhiratnya si Bilal. Ya, hidayah kan memang milik Allah. Mayahdillahu fala mudhillalah. Ketika Allah hendak memberi hidayah kepada seseorang, maka tidak ada yang bisa menyesatkannya. Wa mayudlil fala hadiyalah. Ketika Allah hendak menyesatkan seseorang, tidak ada yang bisa memberinya petunjuk. Kita cuma bisa berusaha menjadi asbab hidayah buat si Bilal. Makanya kita sungguh-sungguh. Semangat. Bismillah. Bismillah, bismillah. Iya, Bang. Bang, sebentar. Izin Bang sebentar, mau nelfon Kampleng dulu. Udah pulsa kagak lo? Gimana aja pulsa ngetit, jago dia. Assalamualaikum, Pleng. Kamu di mana? Oh, yaudah gini aja, Pleng. Tolong anterin Bilal ke tempat saya ya. Ya, oke. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Cil. Bajunya dijemur deh, biar kering. Oi. Gimana lu? Tuh, jemur sana, Cil, jemur sana, Cil. Pojokan, Cil. Nah, diangin angin, angin. Ya, nah. Es. Nah, ini kan keren nih. Gimana lu? Ngamen. Dari ngamen. Sukses toh? Amin, amin, amin. Semangat. Nggak mau ah, buruan. Jalan. Ayo bro. Bilal, jalan, jalan. Jalan, jangan melawan. Udah jalan cepat. Jalan, jalan, pelan-pelan ah. Sudah jalan Bilal. Ah. Ini anak siapa nih? Ah, gua nggak mau ah ke markas pang lagi. Nggak jelas anak-anaknya mending sini sama mak. Bilal, Bilal, Bilal. Itu mama lagi sibuk. Ini anak nih kayak cacingan nih. Iya. Nggak mau ah, mau sama mak aja udah. Udah lu nggak usah banyak nanya. Ayo bro. Aduh katro itu anak dikabur. Ih anak siapa tuh? Mama teh. Aduh jalan lah. Nanti juga ya bang. Nanti aja sih. Lu berhenti di mari. Ngapain lu turun di mari? Kan sangkar masih jauh, Opi. Apa-apa? Iya, Vi, ngapain turun di sini? Mendingan ke sanggar kamu aja. Nggak apa-apa ya. Gue cuma pengen jalan kaki aja. Ya udah dah kalau gitu mau lu. Udah gini aja. Kalau lu butuh apa-apa, lu bilang sama kita berdua. Insya Allah nih, Pak Ang pasti akan siap selalu buat nolongin lu. Ah, Tommy juga, insya Allah. Iya pasti. Makasih Ang ya. Tom. Gue cabut dulu. Iya, hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ang, gue khawatir sama kelakuannya dia, Ang. Kayaknya kita harus sering-sering jenguk dia, longokin, kontrol. Keren juga kamu punya rasa empati kamu itu sama si Opi. Subhanallah. Ya pokoknya kita harus rajin jenguk dah. Saya duluan dah, Tama. Cabut. Udah, aku juga cabut. Assalamualaikum. Bilal. Bilal. Lu di mana ya? Bilal. Bilal. Ayo dong keluar. Jangan bikin gua dipecat dong. Bilal. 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 Aduh. Bilal. Keluar dong, Bilal. Katro, buruan. Ayo, cepat. Ayo, Mati kita plank. Aduh, udah saya nggak ada lagi Katro. Udahlah, aduh mama ya. Ada Katro. Mati gua. Itu anak dia lari kemana lagi Katro? Kagak tahu gua. Tuh anak lagi cepet banget. Sampai kalau dia tidak ada, kakak bos apa dia tahu. Aduh mama eta hancur sudah. Udah plank. Daripada lu baik ngemeng, nih kita cari. Cari lagi. Ayo. Aduh beta lalai. Cemen. Gabok. Siapa sih? Iya, Seh. Tunggu sebentar. Anak.